미차소 두멍아이. 이마수니 노행 안 먹네. 꽝나 공부도 망아이. 레가시도 꽝깜도 빠르더수야. Music. Kay no nang tuyo ka dong meron nang jalan yo. Kay no nang tuyo limitare halaji kay no. Na anu bamu sala kanan daya anu tom daloko. Ni tuyo ura bra. Ni to ine. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ I love you ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯒ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯄꯥꯁ ꯇꯧ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯕꯤꯔꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤ. ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯩꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯋꯥꯡꯕ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ AR ꯀꯦꯝ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯁꯤ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ARꯒ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯩꯒ ꯁꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯨꯞꯀꯦ ꯇꯤꯅꯥꯏꯁꯨ 나쁘로이베는 살론 키바니 putorani. 망하고 못 가이는 못 가이는 이거 꽝 뭐지 장자지도 눈빛 꼭 통을 거게 아우 왜 오래 너희 거셔라게. The next day. Dada nga si Pizay Biros mapalasi ako'y bunas hek pok muna bunas magni hay na kanbiyo ako'y su dada bu hek pok muna be bumak ni hay na kanjagi